Bugün Suudi Arabistan'ın devasa askeri gücünü ve Yemen iç savaşında ne yaptığını masaya yatıracağız. Global Firepower Index araştırmasına göre 145 ordu içinde 24. sırada. Videoda kullandığı ekipmanları, geliştirdiği projeleri ve farklı ülkelerden yaptığı satın alımları değerlendireceğiz. Dünyanın en büyük silah ithalatçılarından biri olan Suudi Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri'nden F-15 uçakları ve Patriot sistemlerinden Gürcistan'da üretilen Didgori Medevak zırhlı personel taşıyıcıya kadar geniş bir ekipman yelpazesine sahip. Vizyon 2030 projesiyle yerli savunma sanayini geliştirirken Yemen'deki Husilere karşı savaş yürütüyor. Ayrıca İran'ın nükleer silah edinme ihtimaline karşılık ayrı bir nükleer program geliştirme ihtimalini masada bekletiyor. Türkiye tarafından geliştirilen Kaan savaş uçağına ilgisi var. İran'da mezhepsel ve jeopolitik rekabet, Yemen'den Suriye'ye uzanan vekalet savaşlarıyla bölgeyi şekillendirmek amacında. 2012'de Aramco'nun 30.000 bilgisayarını etkileyen Shamoon virüsünün İran tarafından yayıldığını iddia etti. Karşılık olarak İsrail ve Amerika ile işbirliğine gitti. Şammar ve Utayba gibi kraliyete sadık kabilelerden oluşan ulusal muhafızlar kraliyeti korurken Şii personelin orduda neredeyse görünmez olması dikkati çekiyor. Büyük askeri harcamaların karşılığı için geniş petrol yataklarına ek olarak ekonomiyi çeşitlendirme hamleleri ülkenin finansal gücünü artırıyor. İçeriye geçmeden önce minik bir ricam var. Videoyu hazırlarken ekip arkadaşlarım ve ben uzun süren araştırmalar gerçekleştirdik. Abone ve katıl çanları açıldıysa başlayalım. Karmaşık güç mücadelesi ve Suudi Arabistan'ın ordusunu keşfetmek için hazır mısınız? Ordunun yapısıyla başlayalım. Zorunlu askerlik uygulanmıyor. Hem kadınlar hem erkekler gönüllülük esasına göre orduya katılabilir. Gönüllü askerlik, kraliyet ailesine sadakat ve iç güvenlik dinamikleri açısından tercih ediliyor. Zorunlu askerlik ise toplumsal yapıdaki kabile bağları ve Şii-Sünni hassasiyetliliği sebebiyle uygulanmıyor. 2018'den itibaren kadınların orduya katılmasına izin verildi. Veliaht Prens Selman, Vizyon 2030 projesi kapsamında bu kararı aldı. Şimdilik sadece iç güvenlik birimleri ve ulusal muhafızlar birimi altında görevlendiriliyorlar. 2021'de doğrudan ordu bünyesindeki kadın istihdamı da başladı. Evli kadınlar içinse eşinden izin alınması şartı var. Çünkü ülkede İslam hukuku kuralları geçerli. İstatistik araştırma şirketi Statista'ya göre Suudi Arabistan 2020 ve 2024 yılları arasında Ukrayna ve Hindistan'ın ardından dünyanın en büyük 3. silah ithalatçısı oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri ihracatının %12'si Suudi Arabistan'a yapılıyor. Ordu 5 kuvvetten oluşuyor. Bunlar kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri, hava savunma kuvvetleri ve stratejik füze kuvvetleri. Askeri şemsiyesi altında olmayıp ülkenin iç güvenliğinde görevli ayrı bir özel birimini sizlere anlatacağım. Savunma Bakanlığı veya Genelkurmay'dan emir almıyorlar. Doğrudan bağlı oldukları Ulusal Muhafızlar Bakanlığı'nın içinde kadrolular. El Haras El Vatani olarak adlandırılan Ulusal Muhafızlar birimini konuşacağız. Mekke Medine'nin korunması, kraliyet ailesinin güvenliği ve iç güvenlik alanında çalışıyor. Suudi kraliyet ailesine sadık kabilelerden seçilen üyelerle oluşturulmuş bir yapıya sahip. Göçebe Bedevi kabilelerine dayalı bir sistemle şekilleniyor. Ulusal muhafızların çekirdeğini oluşturan 4 kabile var. Lider kadrosunda çoğunlukla Şammar kabilesi üyeleri oluyor. Daha sonra Utayba, Anaza ve Davasir kabileleri geliyor. Suudi hanedanının kabilelerle kurduğu evlilik ve ittifak ilişkileri sebebiyle bu bağlar kuvvetli. Örneğin ülkenin doğusunda yapılanan Ajman veya Banu Khalid kabilelerinden personel alınmaz. Çünkü bu bölgelerde Şii nüfus yoğunlukla yaşıyor. Tarihten gelen Sünni-Şii itilafı sebebiyle ordu içinde de Şii bireyler istihdam edilmek istenmiyor. Bütçesinin gayri safi yurt içi hasılasına göre olan durumunu değerlendirelim. 2020-2024 arasını ele alacağız. 2020 yılında %8, 2021'de %7, 2022'de %6.5, 2023'te %7 ve 2024'te %7.1 oranında pay ayrıldı. Ayrıca Suudi Arabistan savunma harcamalarının yaklaşık %8.8'ini silah ithalatına ayırıyor. Global Firepower Index araştırmasına göre 145 ordu içinde 24. sırada bulunuyor. Başkomutanlık makamında aynı zamanda ülkenin kralı olan Selman bin Abdülaziz El Suud bulunuyor. Asker sayısından bahsedelim. Warpower.com'un değerlendirmesine göre yaklaşık olarak 225 bin aktif personel sayısı olduğu tahmin ediliyor. Bunların 75 bininin kara kuvvetlerinde, 13.500'ünün deniz kuvvetlerinde, 20 bininin hava kuvvetlerinde, 10 bin personelin hava savunma kuvvetlerinde, 2500 kişinin ise stratejik füze kuvvetlerinde olduğu öngörülüyor. 125 bin kişi ise ulusal muhafızlar bünyesinde görevli. Uluslararası Stratejik Araştırmalar Enstitüsü Military Balance raporuna göre yedek asker sayısı bildirilmiyor. Profesyonel ordu mottosu sebebiyle yedekte personel tutulmuyor. Ordunun kullandığı ekipmanlara geçelim. Kara kuvvetleriyle başlayacağız.
Amerika'dan M109 obüsleri satın alındı. 277 adet kullanılıyor. Bunların 110 tanesi 2024'te sipariş edildi. Sezar ve AMX-30 AU-F1 obüsleri Fransa'dan geldi. Toplam 168 adet envanterde. Çin üretimi olan PLZ-45'ler de bulunuyor. Yaklaşık olarak 54 adet kullanımda. Çekili obüs olarak ise M777'ler ilk ekipman olarak karşımıza çıkıyor. Adet sayısı gizli tutuluyor. 132 parça M101 obüsü de Amerika'dan satın alındı. Fransız üretimi GIAT LG1'ler de kullanılıyor. 91 parça envanterde. Amerika'dan gelen M198 ve M114 modelleri de tercih ediliyor. Son obüs ise Birleşik Krallık üretimi olan FH-70'lerdir. 76 adet envanterde bulunuyor. Çok namlulu roket atarlar konusunda tamamen dış alım yapıldı. Brezilya tarafından üretilen Astros 2 sistemlerinden 77 adet kullanımda. TOS-1A sistemleri ise Sovyetler Birliği tarafından 1988 yılında üretildi. Ancak güncel versiyonları Rusya tarafından da birkaç kez modernize edildi. Toplam 30 parça sistem mevcut. Amerika Birleşik Devletleri'nin ürettiği M270 sistemleri de bulunuyor. 180 adet kullanılıyor. Güney Kore tarafından geliştirilen K-239 Chunmoo sistemleri de var. Toplam 34 parça. Ana muharebe tankları konusunda ise yelpaze geniş. Amerikan ve Fransız üretimi tanklar bulunuyor. Adet sayısı en yüksek tanksa M1 Abrams'lar. 575 adet mevcuttu. Ancak 20 tanesi Yemen'de imha edildi. 370 adet M60 Patton tankı da envanterdeydi. Bunların 250 tanesi Yemen'in kuzeyine nakledildi. Fransa'dan 140 adet AMX-30 tankı da bulunuyor. Zırhlı savaş araçlarına geçelim. Gözlem ve piyade desteği için Fransa'dan Panhard AML araçları satın alındı. 300 adet bulunuyor. Birincil zırhlı muharebe aracı olarak Amerikan üretimi M2 Bradley'ler bulunuyor. 380 adet envanterde. Fransa'dan satın alınan AMX-10P araçları da bulunuyor. Ancak çoğunluğu depolara kaldırıldı. Çünkü 1974'te envantere eklenmişti. Eskiyen AMX-10P'lerin yerine tekrar Fransa'dan VAB Mk3 model araçlar satın alındı. Adet sayısı ise 100 olarak bildirildi. Zırhlı personel taşıyıcılarda ise tanıdık bir isimle karşılaşacağız. Gürcistan tarafından üretilen Didgori Medevak aracı bulunuyor. 100 adet envanterde. Genellikle sıhhi tahliyeler için tercih ediliyor. 2016'da satın alındı. El Şibil isimli model araçsa Suudi Arabistan tarafından geliştirildi. Adet sayısı bilinmiyor ancak bir miktarının Yemen'e nakledildiği biliniyor. Fransa'dan Sherpa Light aracından 100 adet satın alındı. Amerikan üretimi Oshkosh MATV aracı da bulunuyor. Adet sayısının 1800'den fazla olduğu biliniyor. Sözleşmedeki gizlilik sebebiyle kesin adet sayısı paylaşılmadı. Kanada'dan Teradin Gurkha araçları da kullanımda. İspanya tarafından üretilen Eurovemtak araçları da görevlendiriliyor. Amerikan üretimi CUCV-2 ve Humvee araçları da envanterde. Adet sayısı yaklaşık olarak 2700. Ülkenin kendi imkanlarıyla geliştirdiği Tuareg 2 model araçlar da üretildi. Türkiye'den Otokar Cobra 2 araçlar satın alındı. Ancak adet sayısı gizli. Anti-tank araçlarında Fransa ve Amerika'dan dış alım yapıldı. İlk etapta Fransız üretimi olan AMX-10P araçları tercih edildi. Diğer araçlarsa VCC-1, ITOW ve MATV modellerine ait. Kara havacılık görevleri için kullanılan araçlara geçelim. Tüm helikopterler Amerika'dan satın alınarak envantere katıldı. İlk olarak Boeing AH-64 Apache helikopterleri bulunuyor. 47 adet kullanımda. 2021 yılında yeni siparişler de verildi. AH-64D versiyonu kullanılıyor. Diğer helikopterlerse Bell OH-58 Kiowa modeline ait. Adet sayısının 40'tan fazla olduğunu biliyoruz. Sikorsky UH-60 Black Hawk helikopterlerinden 67 adet bulunuyor. 350 milyon dolar ödemeyle 24 adet yeni sipariş de verildi. Son helikopter ise Boeing CH-47 Chinook. Bunlar ağır nakliye görevlerinde kullanılıyor. Güncel adet sayısı 48. İnsansız hava aracı olarak öncelikle Sakra modeller tercih ediliyor. Bunlar Suudi Arabistan tarafından üretildi. Çin ve Suudi Arabistan tarafından ortak bir biçimde CAIG Winglong İHA'ları da üretiliyor. 2017'de iki ülke arasında anlaşma yapıldı. Üretimler Suudi Arabistan topraklarında olacak. Güney Afrika ve Suudi Arabistan ortakları üretilen bir diğer İHA ise Denel Dynamics Seeker'lardır. Ancak adet sayısı gizli tutuluyor. 2015 yılından itibaren ortaklık devam ediyor. 2012'de İtalya'dan Selex ES Falco'lar satın alındı. Kanada'dan 10 adet Aerion Scout model İHA'larda kullanılıyor. Suudi şirket Intra Defense tarafından geliştirilen Samum sınıfı İHA'larda görevlendiriliyor. Dünya Savunma Fuarı'nda Mail adını verdiği yeni modelini tanıttı.
Deniz kuvvetlerine geçiyoruz. Dış alımın yüksek olduğu bir askeri yapılanmayla karşılaşacağız. 4 adet çok görevli savaş gemisi 2019'da sipariş edildi. Gemiler Amerika'dan gelecek. 2023 yılında teslimatlar başladı. 3 adet El Riyad sınıfı fırkateynde kullanılıyor. Bunlar Fransız şirket DCN Lorient tarafından üretildi. Ülkenin Kızıldeniz'e bakan yakasında 4 adet El Medine sınıfı fırkateynde bulunuyor. İspanyol şirket Navantia tarafından 2018 yılında 5 adet Avante sınıfı korvet siparişi alındı. 2024'te teslimatlar tamamlandı. 1981 ve 1983 yılları arasında teslim alınan 4 adet Bedir sınıfı korvet de ülkenin Basra Körfezi'ne bakan kıyılarında görev yapıyor. Devriye gemilerinin tamamı Amerikalı şirket Peterson Builders tarafından 1980'li yıllarda üretildi. El Sadık sınıfına ait bu gemiler teslim tarihinden itibaren görevine devam ediyor. Mayın avcılığı görevleri içinse 3 adet Sandown sınıfı gemi tercih ediliyor. İngiliz şirket Vosper Thornycroft tarafından üretildi. Deniz havacılık unsurları ile bu kuvveti tamamlayacağız. Amerika'dan 10 adet Sikorsky SH-60 Seahawk helikopteri alındı. Mayıs 2015'te sipariş edildi. Bunlar Hellfire füzelerini ateşleyebiliyor. Diğer 2 model helikopter de Fransa'dan satın alındı. Eurocopter AS-332 Super Puma ve AS-565 SA Dauphin'ler kullanılıyor. Hava kuvvetlerine geçiyoruz. Amerikan dominasyonu göreceğiz. Araçların büyük çoğunluğu Amerika'dan satın alındı. Farklı ülkelerden de siparişler söz konusu. Taarruz uçakları konusunda birincil uçak Eurofighter Typhoon, 71 adet envanterde. İtalya, Birleşik Krallık, Almanya ve İspanya konsorsiyumundan satın alındı. Diğer uçaksa Panavia Tornado, Alman, İngiliz, İtalyan ortaklığıyla üretildi. 81 adet kullanılıyor. F-15 Eagle uçakları da hem eğitim hem avcı görevleri için bulunuyor. F-15E Strike Eagle ve F-15EX Eagle 2'lerde avcı uçağı olarak kullanılıyor. Eagle modellerinin toplam adet sayısı 211. Havadan erken ihbar ve kontrol uçağı olarak 2 farklı model tercih ediliyor. Bunlar Boeing E-3 ile Saab 2000 uçakları. İlki Amerikan üretimi, ikincisi ise İsveç'ten satın alındı. Havadan ikmal için 4 farklı model var. İlk olarak Boeing KC-707'ler kullanılıyor. Amerika'dan tedarik edildi. 7 adet uçak envanterde. Tanker ve nakliye görevlerinde ise KC-130 Herkül modeller tercih ediliyor. Toplam 7 adet. İspanya'dan satın alınan Airbus A330 MRTT uçakları da aynı görevler için bulunuyor. Son olarak KC-130 Super Herküller de havadan ikmal için bulunuyor. Nakliye için Amerika'dan Super King Air ve C-130 Herküller görevlendiriliyor. İlk uçaktan 15 adet, ikinci uçaktan 33 adet envanterde. Bell 212, Bell 412 ve Sikorsky UH-60 helikopterleri genel maksat görevlerinden sorumlu. Arama, kurtarma ve genel maksat içinse Fransız üretimi Eurocopter AS-332'ler hazır bulunuyor. Suudi askeri pilotların eğitimine özel önem veriliyor. İleri düzey eğitim görevleri için Bae Hawk ve Pilatus PC-21 uçakları önceliklendirildi. İlk uçak Birleşik Krallık'tan, ikinci uçak İsviçre'den geldi. Tek motorlu hafif eğitim uçağı için Cirrus SR-22 uçakları tercih ediliyor. 25 adet envanterde. Bunlar Amerika'dan satın alındı. Son eğitim uçağı ise Pakistan üretimi olan PAC-MF-17 Mushak. Güncel adet sayısı 20. Suudi Arabistan, İHA ve SİHA envanteri konusunda yelpazesi geniş bir ülke. 2012'de İtalya'dan 50 adet Selex Galileo Falco model drone satın alındı. 2014'te Çin'den Winglong model İHA'lar da alındı. Adet sayısı gizli tutuluyor. 2013'te 6 adet TUSAŞ Anka SİHA ile ilgilendiler ancak sözleşme yapılmadı. Almanya ile Luna model İHA'ların Suudi Arabistan'da üretilmesi için mutabakat yapıldı. Ayrıca Güney Afrika tarafından geliştirilen Seeker 400 SİHA'nın da birlikte üretilmesi için sözleşme imzalandı. 2023 yılında Türk şirket Baykar'la Akıncı SİHA'ların ithal edilmesi için anlaşmaya varıldı. Adet sayısı paylaşılmadı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, savunma sanayi endüstrimizin en büyük ihracat anlaşması oldu. Anlaşmanın değeri 3 milyar dolardan fazla, dedi. Hava savunma kuvvetlerinin kullandığı ekipmanlara geçiyoruz. Bu birimde tamamen Batı ülkeleri kaynaklı dış alımlar yapıldı. 1970'lere kadar hava kuvvetleri bünyesinde ayrı bir komutanlık olan hava savunma kuvvetleri bu tarihten itibaren ayrılarak farklı bir yapılanmaya gitti. Kitle imha silahlarının ve bunların etkilerinin dünya üzerinde yayılmasından endişe duyuldu. Böylece Savunma Bakanlığı tarafından Hava Savunma Kuvvetleri kuruldu. 2017 ve 2020 arasında 311 kıtalar arası füze ve 343 kamikaze drone satın alındı. Bunların çoğu Yemen'deki Suudi destekçilerine gönderildi. Ayrıca ülke içinde hava savunmasını sağlayacak Barış Kalkanı isimli yapılanma kuruldu.
uzaktan kontrol edilebilen iletişim sistemleri satın alındı. Lockheed Martin tarafından geliştirilen AN/FPS-117 uzun menzilli fazla dizilli radar sistemi ile 3 boyutlu hava arama radarı kuruldu. Aynı şirketin bir diğer ürünü olan THAAD antibalistik füze savunma sistemi de yerleştirildi. 6 parça Northrop Grumman AN/TPS-43 3 boyutlu hava arama radarı ile ilgili montaj sistemi de tedarik edildi. Raytheon veya güncel ismiyle RTX tarafından üretilen Hawk hava savunma sistemi de kullanılıyor. Ek olarak MIM-104 Patriot sistemleri de bulunuyor. Rheinmetall şirketine bağlı alt şirket olan Oerlikon Contraves tarafından Skyguard 35 mm Twin Cannon kısa menzilli hava savunma sistemi de görevlendiriliyor. Güney Koreli şirket LIG NEX-1 tarafından üretilen KM-SAM füze sistemi de ülkenin hava savunmasına katkı sağlıyor. Uçak savar üniteleri ve satıhtan havaya ateşlenen füzelerle bu kuvveti tamamlayacağız. Amerika'dan M163 ve ADS modeller satın alındı. Adet sayısı 92. AMX-30SA modeller de Fransa'dan geldi. Diğer sistem İsviçre üretimi Oerlikon GDF. 1950'lerin sonunda seri üretime başladı ve 30'dan fazla ülkeye ihraç edildi. Son uçak savar ünitesi Bofors L-70'ler de İsveç'ten temin edildi. İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren kullanılıyor. Füzelerden bahsedelim. Çok sayıda modern mühimmat bulunuyor. Thales şirketi tarafından üretilen Crotale füzeleri kullanılıyor. Suudi Arabistan'a özel geliştirilen versiyonuna Şahin ismi verildi. Buna ek olarak orijinal Crotale füzeleri de satın alındı. RTX tarafından üretilen E-Hawk füzeleri de envanterde. 128 parça olduğu tahmin ediliyor. FİM-92A Stinger füzesi ve Avenger füze rampası birlikte kullanılıyor. 2005 yılında 400 tane satın alındı. FİM-43 Red-Eye sistemleri Amerika Birleşik Devletleri menşeli General Dynamics tarafından üretildi. Fransa'dan Mistral füzeleri de tedarik edildi. PAC-2 Patriot füzeleri de ateşlenebiliyor. Stratejik füze kuvvetlerine geçiyoruz. Bu yapılanma İran'la olan rekabet sebebiyle kuruldu. Suudi Arabistan'ı havadan ve hava sahası dışından gelebilecek her türlü saldırıya karşı korumakla görevli. 2013'te yeni karargah Prens Halid bin Sultan bin Abdülaziz ve mevcut komutan General Jarallah Al-Aluwait tarafından açıldı. 2009 yılında İran tarafından duyurulan nükleer füze programı sebebiyle karşı refleks olarak ortaya çıktı. Kral Abdullah ve eski istihbarat şefi Prens Türkiye bin Faysal El Suud, Körfez'in İran'a karşı önlem olarak kendi nükleer silahlarını edinebileceğini paylaştı. 2022 yılında Çin'den DF-3 füzeleri satın alındı. Aslında ilk füze 1987'de teslim alındı. Ancak 2014'te resmi olarak gösterildi. 2007 yılında adet sayısı gizli tutulacak şekilde DF-21 füzeleri de alındı. Körfez Savaşı'nda Saddam Hüseyin yönetimindeki Irak'tan fırlatılan Sukut füzelerine karşı etkisiz kaldı. Daha sonra CIA ve Suudiler tarafından ortak mühendislikle DF-21'lerin yakıt haznesi modernize edildi. Ayrıca menzili ve hedef isabet oranını yükseltecek değişimler de yapıldı. 15 adet Hawk füze bataryası da envanterde bulunuyor. Ayrıca 20 adet SA-2 ve 6 adet SA-5 füze sistemleri de konuşlandırılıyor. 25 parça İngiliz üretimi Reaper füze rampası da yer alıyor. BAE Systems şirketi tarafından geliştirildi. İsveçli şirket Saab Bofors Dynamics tarafından üretilen RBS-70 füzeleri de kullanılıyor. Tüm iklim bölgelerinde çalışma kapasitesi var. Suudi Arabistan'ın yürüttüğü askeri projelerden bahsedeceğiz. Vizyon 2030 programı kapsamında savunma sanayinde yerli üretim kapasitesini arttırmayı ve dışa bağımlılığı azaltmayı hedefliyor. 2017'de kurulan SAMİ şirketi savunma sanayi alanında öncü. Ortaklık yapısı arasında Suudi Arabistan devleti de yer alıyor. Organizasyonun finansmanı Suudi Arabistan Varlık Fonu aracılığıyla sağlanıyor. Havacılık, elektronik, savunma sistemleri, deniz ve kara sistemleri alanlarında faaliyet gösteriyor. 2030'a kadar savunma harcamalarının en az %50'sinin yerli imkanlarla karşılanması amaçlanıyor. Lockheed Martin, Boeing ve Thales gibi çok uluslu şirketlerle ortaklık kuruldu. 2017'de SAMİ, Suudi Arabistan'da askeri teçhizat üretmek için Rusya'nın Rosoboron Export şirketiyle bir mutabakat zaptı imzaladı. Buna göre S-400, Kornet M sistemleriyle TOS-1A, AGS-30 ve AK-103 silahları Suudi Arabistan'da teknoloji transferiyle üretiliyor. 2018'de Thales ile yapılan anlaşma kapsamında kısa menzilli hava savunma sistemleriyle karşı füze radarları, güdümlü füzeler ve telsiz üretimi de yapılıyor. Türkiye'de TUSAŞ tarafından geliştirilen 5. nesil Kaan savaş uçağı içinde ortaklık olasılığı söz konusu. Ortaklığa ek olarak 100 adet Kaan'ın Suudi Arabistan'a da satılması gündemde. Ancak henüz resmi sözleşme imzalanmadı. İspanya ile Saravat projesi yürütülüyor. Deniz kuvvetlerinin modernize edilmesi için 5 adet Avante 2200 model korvet inşa ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri ile 142 milyar dolarlık anlaşma yapıldı. Patriot ve THAAD sistemlerine ek olarak yeni nesil radarlarında entegrasyonu sağlanacak. Anlaşma tarihin en büyük savunma anlaşması olarak kayda geçti.
1980'li yıllarda Suudi Arabistan ile İngiltere arasında yapılan ve yaklaşık 43 milyar dolarla o dönem için tarihin en büyük silah anlaşması olan Yemame Anlaşması'nı ikinci sıraya geriletti. Yerli hava savunma sistemi geliştirme projeleri de SAMI öncülüğünde devam ediyor. Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki War College ve Staff College benzeri askeri okulları Suudi Arabistan içinde de kuruldu. Böylece personelin eğitilmesi isteniyor. Amerikalı ve İngiliz personeller de burada ders veriyor. F-35 savaş uçakları da almak istiyor. Ancak bölgede İsrail'in yer alması ve NATO üyesi olmayıp Orta Doğu'da F-35'i olan ülke istenmemesi sebebiyle görüşmeler şimdilik düşük tonda devam ediyor. Baykar'la ortak İHA üretimi için görüşmeler yapıldı. Aselsan'dan ileri düzey savunma sistemlerinin elektronik aksamları için de mutabakat zaptı imzalandı. Ayrıca Fergani Uzay Şirketi ile de uzay teknolojilerine yönelik anlaşma yapıldı. Karşılaşılan askeri ve sınır problemlerine geçiyoruz. Stratejik konumu ve bölgesel rekabetler nedeniyle çeşitli sınır ve askeri sorunlarla karşı karşıya. 2015'ten beri Yemen'de Husilere karşı olan güçlere destek sağlanıyor. 2015'te eski Yemen Devlet Başkanı Abdurrabbuh Mansur Hadi'nin önce Aden'e ardından Suudi Arabistan'a kaçmasıyla ülke bu savaşta taraf haline geldi. 26 Mart 2015'te Kararlılık Fırtınası operasyonu başlatıldı. 9 ülkeden oluşan bir koalisyon kuruldu. Üyeleri Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Sudan, Bahreyn, Kuveyt, Katar, Fas ve Pakistan. Koalisyon güçleri Husi hedeflerine karşı hava saldırısı düzenledi. Mart 2015 ve Mart 2022 arasında kayıtlara geçen 25.054 hava saldırısı yapıldı. Aynı yıl deniz ablukası da uygulandı. Ancak bu durum bölgedeki insani krizi derinleştirdi. Çünkü sivil toplum kuruluşlarının bölgeye girişine izin verilmedi. Karadan birlikte sevk edildi. Birleşik Arap Emirlikleri destekli Güney Geçiş Konseyi ve Hadiye Sadık ordu üyeleriyle Hudeyde ve Aden'de operasyon düzenlendi. Sudan ve Pakistan'dan paralı askerler de dahil olmak üzere dış destek alındı. Sudan binlerce paralı asker göndererek koalisyona önemli katkı sağladı. Birleşik Arap Emirlikleri videomuzda da bu paralı asker desteğinden bahsettik. Ekranın sağında çıkan karttan izleyebilirsiniz. Koalisyon Amerika'dan silah, istihbarat ve lojistik destek aldı. 2023'ten itibaren savaşın seyri düştü. Maliyetin yaklaşık 100 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Hadi yönetimine destek verilse de Birleşik Arap Emirlikleri destekli Güney Geçiş Konseyi ile derin fikir ayrılıkları Yemen'de kesin sonuç sağlamayı zorlaştırıyor. Özellikle İran'ın Yemen üzerinden Babül-Mendeb Boğazı'nı kontrol etme potansiyeli Suudi Arabistan için stratejik bir tehdit oluşturur. Çünkü bu boğaz küresel petrol ticaretinde kritik bir nokta. Yemen'in Babül-Mendeb Boğazı'nı kontrol eden konumu Suudi Arabistan'ın petrol ihracat rotaları için hayati önemde. 2016 yılında Boğaz'dan yaklaşık 4,8 milyon varil petrol taşındı. Yemen'deki karışıklığın çözülerek bölgeden boru hattıyla topraklarından çıkan petrolü pazarlamayı amaçlıyor. Ayrıca İran'ın Şii ekseni yaklaşımını engellemek istiyor. Özellikle Cizan ve Necran bölgelerine füze saldırılarıyla İHA saldırıları düzenleniyor. 2017'de Riyad'daki Kral Halid Havalimanı'na da füze saldırısı düzenlendi. 2025'te İsrail'in Yemen'deki Husi hedeflerine saldırıları bölgedeki gerilimi daha da yükseltti. Suudi Arabistan'ın modern ekipmanlarına rağmen Husi saldırılarına karşı tam bir etkinlik gösterilemiyor. Çünkü birimler arası koordinasyon eksikliğiyle Husilerin asimetrik savaş taktikleri süreci uzatıyor. 2023'te Çin arabuluculuğunda İran'la ilişkiler normalleşse de bu durum Yemen'deki gerilimi tam anlamıyla çözmedi. Ülkedeki spor organizasyonları da bu savaştan etkilendi. 25 Mart 2022 Cuma günü ülkede düzenlenen Formula 1 yarışının antrenman seansı sırasında piste yaklaşık 10 kilometre mesafedeki Aramco tesisine füze atıldı. O sırada pistte olan Red Bull pilotu Max Verstappen'in araç içi kamerasına bu anlar yansıdı. Verstappen takım telsizinin duman kokusu aldığını ve bunun aracından gelip gelmediğini sordu. Max, we are happy it's not your car. İran ve Suudi Arabistan arasındaki rekabet, dini, ideolojik ve tarihsel tüm dinamiklerin bir kombinasyonu olarak ortaya çıktı. İran, Şiilik mezhebinin öncüsü olduğunu iddia eder ve topraklarının etrafında Şii hilali kurmayı hedefliyor. Suriye, Lübnan, Irak ve Yemen'deki Şii grupları destekler. İki ülke de Orta Doğu'da üstünlük hedefliyor. İran, devrim muhafızları aracılığıyla bölgedeki vekil gruplara destek verir. Lübnan'da Hizbullah, Irak'ta Haçlı Şabi ve Yemen'de Husileri örnek olarak gösterebiliriz. Suudi Arabistan ise petrol zenginliği, Arap Birliği'nde liderlik ve Batı ülkeleriyle yakın ilişkilerle bu durumu dengeliyor. Ayrıca Suriye İç Savaşı sürecinde de İran'ın Beşar Esad rejimine, Suudi Arabistan'ın ise Sünni muhalif gruplara destek verdiği biliniyor.
İran, Hürmüz Boğazı'nın kontrolüne odaklanırken Suudi yönetimi ise Babül Mendeb'deki seyir sefer güvenliğine odaklanıyor. Husilerin Kızıldeniz'den geçen gemilere saldırması Suudi Arabistan'ın enerji güvenliğini tehdit etti. 2012'de Aramco'nun 30.000 bilgisayarını etkileyen Şamon virüsünün İran tarafından yayıldığı öne sürüldü. Buna karşılık olarak Suudi Arabistan'la siber savunma kapasitesini artırmak için Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail ile işbirliği yaptı. Editör yorumuyla videoyu tamamlayalım. Suudi Arabistan'ın modern ordusu yeni nesil ekipmanları ve devasa bütçesiyle Orta Doğu'nun en güçlü aktörlerinden biri. Vizyon 2030 ile yerli savunma sanayine yönelen ülke, Şammar ve Utayba gibi kabilelerden oluşan ulusal muhafızlarla kraliyeti koruyor. Sadece Amerika değil, diğer Batı ülkeleri ve Türkiye'den de geniş askeri alımlarla ekipman yelpazesini her zaman geniş tutuyor. İran'la Şii-Sünni eksenli rekabet, Yemen'den Suriye'ye vekalet savaşlarıyla bölgeyi şekillendiriyor. Suudi Arabistan bu karmaşık satranç tahtasında nasıl bir hamle yapacak ve sizce bu rekabet bölgeyi nereye taşıyacak sorularıyla noktalıyoruz. Video bitti. Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu tarz daha fazla içerik için YZT'ye katılmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Suudi Arabistan'ın devasa askeri gücünü ve Yemen iç savaşında ne yaptığını masaya yatıracağız. Global Firepower Index araştırmasına göre 145 ordu içinde 24. sırada. Videoda kullandığı ekipmanları, geliştirdiği projeleri ve farklı ülkelerden yaptığı satın alımları değerlendireceğiz.